Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wa hadi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa matta'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Walin nasbi khamsu alamatin al-fathatu wal alifu wal kasratu wal ya'u hazfun nuni. Artinya dan bagi nasab ada 5 alamat. Pertama fathah, kedua alif, ketiga kasrah, keempat ya, kelima hazfun nun. Hazfu membuang, nun itu nun. Jadi hazfun nun membuang nun. Alamat nasab ada 5. Nah, sedikit menyambung nang tadi lah. Jadi nang jadi mubtada tadi isim yang hukumnya rofa. Yang jadi khobar itu pun isim yang hukumnya rofa. Itu asalnya kayak itu dulu. Lamun kadada isim yang hukumnya rofa setelah mubtada nilah kadada nang isim nang hukumnya rofa nang kawa dijadikan khobar. Nah hanya kena ada timbul jumlah. Jumlah itu bisa jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah atau syibhul jumlah. Syibhul jumlah itu al-jar wal majrur atau az-zarf wal mazruf. Jadi ingat kan tuh nang dipahami, nang perlu diingat, perlu dipahami, perlu dihafal. Mubtada itu isim yang hukumnya rofa. Maknanya pas diandaki bermula. Khobar itu pun isim yang hukumnya rofa yang pas diandaki yaitu. Maknanya itu nah adakah andaki seorang Zaidun qaimun. Nah Zaidun isim yang hukumnya rofa jadi mubtada. Bermula Zaid qaimun yaitu berdiri. Nah masalah khabarnya. Jadi nang kita khabarakan tuh Zaid khobarnya apa? Iya berdiri. Makanya qaimun itu jadi khobar mubtada gitu. Mubtada itu objek, apa nang kita habarakan, siapa nang kita habarakan gitu. Habarnya apa kayak itu. Nah, jadi pahami khobar itu. Nah, kalau nya kadada isim yang hukumnya rafa yang kawa dijadikan sebagai khobar mubtada, nah nya timbul kena jumlah ngarannya jumlah atau syibhul jumlah. Jumlah atau syibhul jumlah. Jumlah itu ada 2. Ada jumlah ismiyah atau jumlah ismiyah itu seperti mubtada khobar. Jadi mubtada pertama kadada khobarnya, setelahnya itu ada mubtada khobar pulang. Nah misalnya toh mubtada khobar. Nah jadi mubtada khobar nang kedua ini dijadikan jumlah menjadi khobar nang pertama. Itu contohnya nang jumlah ismiyah. Nah kalau jumlah fi'liyah artinya PL dan fa'il. PL dan fa'il ini jumlahnya jadi khobar mubtada. Contohnya gini misalnya Zaidun yadribu al-hirra misalnya. Zaidun yadribu al-hirra. Nah, jadi Zaidun itu kan isim yang hukumnya rafa jadi mubtada. Nah, sedangkan setelahnya itu kadada isim lagi kalimatnya nang kawa dijadikan sebagai khobar mubtada. Nang ada tuh yadribul hirra. Jadi jumlah yadribul hirra itu yadribu kan fi'il. Dalamnya ada huwa. Kemudian al-hirra itu jadi maf'ul. Jadi non jumlahkan yadribul hirra itu al-jumlatu minal fi'li wal fa'il fi mahalli raf'in khabar mubtada. Jadi maknanya apa? Zaidun yadribul hirra. Apa yadribu itu apa sama maknanya apa sebagai sedang memukul. Hirra apa tahu lah. Apa hirra? Hirra itu kucing. Nah, jadi Zaidun yadribul hirra. Nah, apa maknanya? Lamunnya yadribu itu jumlah yadribu itu dijadikan sebagai khobar. Kan ada lagi nih isim yang hukumnya rafa. Setelah Zaidun itu nah ada lagi isim yang hukumnya rafa yang kawal dijadikan khobar. Nah, ada PL aja. Nah, jadi kayak apa maknanya? Manakan Bang apa Tirmizi? Zaidun yadribul hirra. Maknanya supaya nang paham toh. Nah, kisah mubtada khobar tadi maknanya paham enggak ada? Zaidun yadribu al-hirra. Apa maknanya? Nah, mikirkan itu aja. Bermula Zaidun. Bermula apa? Bermula si Zaid. Iya tuh Zaidun. Yaitu sedang memukul ya kucing. Kayak itu. Jadi punya paham memaknakan nang kayak itu kawatu menangguh. Bermula Zaid yaitu memukul ia akan kucing.
Jadi yadribu al-hiratu jumlahnya yang dijadikan apa nih? Khobar mubtadanya. Asalnya tadi apa? Harus isim yang hukumnya rofa mubtada, khobarnya itu juga aturannya isim yang hukumnya rofa. Nang kalau pas diandakia itu, tapi bilanya kadada nanyar jumlah kadanya. Ya, di jumlahnya tuh PL fa'il kah? Atau misalnya mubtada khobar kah? Kalau PL fa'il kan ya jumlah fi'liyah kadanya. Karena jumlah kan tuh PL. Kalau nya mubtada khobar misalnya Zaidun abuhu najjarun misalnya. Zaidun abuhu najjarun. Bermula Zaid yaitu nang abahnya itu najjar. Najjar itu tukang kayu. Jadi abuhu najjarun, abuhu tuh mubtada, najjarun tuh khobar. Khobar mubtada yang kedua. Jadi jumlah mubtada khobar. Mubtada yang kedua dan khobarnya itu menjadi jumlah khobar mubtada yang pertama. Zaid nang mana? Zaid yaitu nang abahnya itu tukang kayu. Zaid ya nang abahnya tukang kayu ya. Nah, misalnya nang kayak itu. Jadi pokoknya kita belajar nang dasar aja dulu. Zaidun qaimun. Bermula Zaid yaitu berdiri. Nah, itu kayak itu. Nyatakan. Itu nang diingatakan tuh yang tadi. Mubtada itu isimnya hukumnya rofa, khobar itu isimnya hukumnya rofa. Kecuali kada ada lagi isimnya hukumnya rofa nang kalau dijadikan khobar, hanya cari nang lain. Contohnya tadi apa? PL fa'il kah atau mubtada khobar kah? Atau kada ada juga misalnya iya nang jar majrur. Zaidun fid dari. Nah, Zaidun fid dari. Nah, setelah Zaidun itu kan fid dari, itu ada lagi isim nang hukumnya rofa nang kalau disambat nang kalau dijadikan khobar. Jadi Zaidun fid dari itu apa mananya? Apa saya ini? Ad-dar itu apa? Dar itu apa? Darun. Darus solihin. Jawabannya kayak darul aman. Ad-dar. Kalau dar itu apa? Ad-dar itu sama lawan bait. Baitun apa? Rumah. Berarti Zaidun fid dari apa maknanya? Manakan pang sesuai lawan mubtada khobar tadi kayak apa? Kayak apa nang maknanya nang dipaham orang? Zaidun fid dari. Fitang tahu aja fit itu apa tadi? Bermula Zaid sedang di rumah. Kurang tepat maknanya. Kenapa jadi sedang? Itu ada PL. Kenapa sih oke? Nang pas maknanya nang kada ada orang bahas lagi napa? Bermula Zaid yaitu di dalam rumah. Masih kurang. Apalagi Reza? Bermula Zaid yaitu di dalam rumah aja salah. Orang paham aja Bang, sudah cuma sedikit ada yang kurang lagi. Sama apa tadi Mas? Bermula si Zaid di rumah. Mau gini. Kira nambah. Ada banget lagi soalnya Zaid di rumah. Di rumah tuh di mana? Di atas atap kah di bawah rumahan enggak? Kalau di dalam kan nyata. Zaid di rumahnya, soalnya cukung di atas atap, Zaid di rumah juga. Nah, Zaidun fid dari itu maknanya nang nyaman tuh. Bermula Zaid yaitu ada. Nah, itu ada. Bermula Zaid yaitu ada di dalam rumah. Nah, tuh kan kada betah lagi. Ada mungkin orang nyambat di perumahan kah di atas atap kah kada mungkin. Zaidun fid dari. Makanya al-jar wal majrur apa jar? Muta'alliqun napa bi mahzufin. Takdiruhu napa? Kainun. Nah, iya Pak, itu paham lah itu. Iya, tadi kan apa jadi maknanya tuh ada. Jadi Zaidun fid dari, takdirnya tuh apa? Zaidun kainun fid dari. Zaid itu ada di dalam rumah. Jadi jar majrur itu pasti ada muta'alliqnya. Yang ditambahi ada maknanya supaya orang lebih paham toh. Zaid di dalam rumah orang paham aja, Bang. Maksudnya itu Zaid ada di dalam rumah kayak itu. Jadi Zaidun kainun fid dari, takdirnya kayak itu. Makanya muta'alliqun bi mahzufin jar. Artinya muta'alliqnya itu mahzuf dibuang, takdiruhu kainun. Jadi Zaidun fid dari takdirnya Zaidun kainun fid dari itu. Nah, tiap jar majrur itu pasti ada. Tambahi aja bilanya ada jar majrur itu tambahi ada kan apakah atau tetap misalnya tetap di dalam rumah. Nah, makanya pahami nang kisah nang takdiruhu kainunnya kada paham tuh jadi kada mana akan nang wujud. Nah, itu perlu nang kayak itu nah. Sudah, kita tes ulang imla. Nah, jadi nasab itu alamatnya 5. Nah, yang pertama kita masuk kepada yang pertama. Fa ammal fathatu fatakunu alamatan lin nasbi fi thalathati mawadhi'a. Fil ismil mufradi wa jam'i taksiri wal fi'il mudhari' idza dakhala alaihi nasibun wa lam yattasil bi akhirih syai'un. Artinya adapun fathah. Nah, ini alamat nasab yang pertama. Adapun fathah itu baris di atas. Fathah itu baris di atas. Maka adalah ia menjadi alamat bagi nasab. Fathah menjadi alamat bagi nasab pada 3 tempat.
Pertama isim mufrad. Nah, bilanya kita tahu lash akhirnya itu isim mufrad, barisnya fathah, nah itu padahkan nasab dulu. Padahkan nasab. Nah, itu nang simpelnya dulu tah, nang umumnya aja dulu. Bilanya ada isim mufrad, barisnya fathah, padahkan hukumnya nasab. Nah, karena fathah itu menjadi alamat bagi nasab pada isim mufrad. Isim mufrad semua kenapa? Ingatlah. Kenapa saya ini? Isim mufrad itu apa? Isim yang hafal kah ada kan? Ingat kan padahkan semalam kaidahnya isim mufrad itu kayak apa? Nah, itu semua antunan kaidah aku padahkan tunan dihafali. Jadi kamu nyaman. Isim mufrad itu apa? Kenapa sauke? Isim yang menunjukkan makna satu, Zaidun, Zaid. Nah, bilanya makna satu itu adakah? Bilanya urang kada menyambatakan maknanya itu satu, dua atau tiga, nah berarti nang dikehendaki satu. Paham lah? Jadi mutlak misalnya Zaid jurang. Nah, berarti sih iku ngajak urangnya. Kada nang seorang Zaid, kada. Bilanya urang kada menyambatakan dua, satu, tiga atau berapa, nah itu berarti isim mufrad. Karena bilanya isim tasniyah tuh harus disambat duanya. Nah, muslimani, dua orang Islam. Nah, kan ada duanya nih. Atau misalnya beberapa, nah beberapa itu jamak. Kalau misalnya Zaid benar aja mutlak, nah berarti itu isim mufrad. Isim yang menunjukkan makna satu, baitun. Nah, apa maknanya? Rumah. Nah, kita dalam pikiran kita berapa buah rumahnya tuh? Ada rumah aja. Satu, ada mungkin dua, tiga, ya kan dua, tiga, padahal orang dua rumah, tiga rumah, beberapa rumah kan kayak itu. Jadi bilanya dimutlakkan orang, misalnya sambat orang langsung aja, nah berarti isim mufrad. Ini isim mufrad itu isim yang menunjukkan makna satu. Adakah makna satunya? Kada ada kah? Nah, itu. Paham lah? Kalau isim tasniyah ada tuh duanya. Kalau banyak tuh ada beberapanya, nah kayak itu. Nah, itu isim mufrad dikatakan isim yang menunjukkan makna satu. Itu isim mufrad. Nah, bilanya isim mufrad nang kayak itu, bilanya fathah barisnya di atas, nah nasab tuh. Nang kedua pada jamak taksir. Nah, sudah jamak taksir semua lah. Nah, sebelah sama minggu tadi. Kalau jamak taksir. Nang ketiga. Nah, nomor tiganya kada adalah. Kada menomorkan nomor tiganya. Adalah. Ada juga. Ada. Adakah? Ada. Oh, berarti bukan tertinggal. Mengamernya bakal tertinggal terlipat. Nah, nang ketiga pada fi'il mudhari yang dimasuki amil nasab dan tidak berhubung dengan akhirnya oleh sesuatu. Artinya fi'il mudhari allazi lam yattasil bi akhiri syai'un dimasuki amil nasab. Jadi dibalik. Nah, nang kayak itu nah dihafale. Nah, pas semalam berapa buteng sauke? Fi'il mudhari allazi lam yattasil itu berapa buteng? Kamunya kada hafal ada kok nyambat itu perlunya dihafale. Berapa Reza? Kada hafal pulang. Dimapan ini. Sudah beberapa kali diulangi. Iya jakut dihafali, dibacai di rumah tuh nang belajar hari ini tuh kuliah apa hari ini dibacai, dihafali, diingatakan. Jangan catat aja Mbak Bulik. Sudah hai, kini minggu ini bawa pulang catatan belajar pulang. Menghafalinya apabila ada mau paham. Ingatlah saya ini berapa semalam fi'il mudhari allazi lam yattasil ini berapa teng? Ada berapa di antara nang 14 toh? Urutan nang berapa? 5. Ada berapa buting dulu semuaan? Han hari ini nanti pada pulang na fi'il mudhari allazi lam yattasil ini aturan ke rumah nih mengatakan mahapali nih. Ini kada juga kada ada pikiran nak mahapali kada ada. Nah, ini sistem hafal nang kaidah-kaidahnya itu supaya awal mengerjakan imla itu kada salah melihat kitab, nya kada hafal melihat tarus saya kitab. Hari ini pada akhirnya kena minggu dulu kena takut nih hilang pulang aku sama. Aku nih nang aku foto tadi juga kada ada tulisan di bang sini fi'il mudhari allazi lam yattasil nang mana-mana kada ada. Dihafali bang itu caranya. Berapa tadi Meza? 5. Napa urutan nang berapa? 1 4 Terus sedang melihat juga udah hafal juga lagi. 7 13 1 4 7 13 14 itu fi'il mudhari allazi lam yattasil. Nah, dihafalin nang kayak itu aturannya. Akanul khamsah nang mana-mana berapa buting dihafali. Jangan salah melihat di catatan terus udah mau bisa ya nang kayak itu. Kada ada berpikir anak menghafali itu kada ada berpikir. Ya pandak pahamunya kada hafal.
Ini tergantung himmahnya itu nah, anak paham. Apakah ada anak paham tuh ada berpikiran nak menghafal ini. Oh, fi'il mudhari ini 3 harus kawa ditakun ini siapa aja yang betakun di mana aja orang betakun harus kawa. Aman pentol nak ini misalnya dapat isi fi'il mudhari alladzi tasil berapa? Hanya dapat ada bari pentol misalnya. Nah, pelaran pentol 2 biji kanyang parut lulus tumat. Dimanapun orang betakun siapapun orang betakun kawa menyambat. Misalnya melihat catatan harus ada nang ada catatannya. Kayak apa nih kisahnya mengaji? Ada mau nang kayak itu fi'il mudhari itu nah berapa bagiannya 3 kenapa ngarannya ini 1 ini 2 ini pang kenapa berapa buting 5 di mana-mana 1 4 7 3 yang kedua pang kenapa amal khamsah berapa 7 mana-mana nakannya ini sisanya kenapa lagi harus kawa kayak itu jangan itu catatan terus ada mau kayak itu ya jurang tuh al ilmu fis sudur ilmu itu di hati di pikiran la fis sutur bukan di tulisan itu ingatkan duplikat itu yang kedua nomor 2 tulisan yang kada ingat kan ada tulisannya tapi mun kada ingat harus mengikuti tulisan terus maaf apa tadi ulangan maaf mengikuti tulisan terus kada hafal kada paham kadanya maka itu dipikirkan tuh apa yang dari kutu dipikirkan nah jadi fathah menjadi alamat bagi nasab itu yang ketiga andaknya di mana fi'il mudhari allazi lam yattasil. Nah kalau ikam sudah hafal tuh kan ada bayangan oh nomor 1 nomor 4 7 napa yadribu tadribu adribu nadribu misal dorobat lah. Nah itu tuh fi'il mudhari allazi lam yattasil dimasuki amil nasab. Nah maka alamatnya itu fathah. Contohnya napa yadribu asalnya yadribu. Nah, yadribu jawaban napa yadribu napa Reza? Bahapal izin jawab mulai awal napa kalimat alamat sampai habis napa? Nah, iya udah ini. Sudah nyambung lalu. So, oke, ya 1000. Kenapa jadi qabulu ta fi'il mudhari? Aduh. Terus yang lengkapnya apa? Akhirnya fi'il mudhari sahihul akhir fi'il mudhari sahihul akhir alladzi lam yattasil fi akhirih syai'un ayadribu masuk amil nasab lan nah maka berubah barisnya yadribu itu menjadi yadriba kenapa karena ada amil nasab nah jadi di situ alamatnya fathah itu fathah menjadi alamat bagi fi'il mudhari namanya alladzi lam yattasil bukan amalul khamsah bukan amalul khamsah lain pulang alamatnya kada fathah kena nah kayak itu tuh dipahami. Masuk lan yadriba. Nah, yadriba sama fi'il ya. Kenapa hukumnya nasab? Kenapa ada amil nasab? Mahal kosong li setengah mansubun dilan. Amilnya lan. Alamatnya fathah zahirah. Dash akhir fi'il mudhari sahihul akhir alladzi lam yattasil bi akhirih syai'. Yang tidak berhubung di akhirnya oleh sesuatu sudah. Nah, itu contohnya nah. Fa ammal fathatu fatakunu alamatan lin nasbi fi ismil mufradi jam'i taksir mudhari sahihul akhir. Nah contohnya ra'aitu zaidan. Nah, zaidannya itu nah itu fathah zahir, fathah zahirah. Jadi ra'aitu ringkasnya aja ra'aitu nah Pak. Nah pahamlah pertanyaanku tuh ra'aitu nah Pak. Ringkasnya aja jawabannya. Nah Pak Tirmizi. Nang jawaban ringkas kedua-duanya dijawab langsung. Ro'ai lawan tuh jawaban ringkas tuh apa? Paham kan jawaban ringkas? Apa Reza? Udah paham juga lagi. Kenapa oke? Ro'ai itu jawaban ringkasnya apa? Saya ini Ro'ai itu tuh PL fa'il. Ro'ai itu PL tuh nya fa'il kan ringkas. Ro'ai itu PL fa'il sudah berarti Zaidan jadi apa? Oh jadi maf'ul. Karena Ro'ai itu tuh melihat aku. Nah, jangan melihat jadi pekerjaannya itu melihat siapa aku ya aku tuh nang melihat ngarannya kan jadi aku itu nang mengerjakan melihat tuh aku makanya aku itu ya tuna tuhnya itu jadi fa'il nah, kan fa'il itu sama pelaku janganlah jadi ro'a itu fa'il fa'il zaidan jadi maf'ul nah ringkas jadi zaidan apa kalimatnya coba bang saya ini zaidan jawab sampai habis zaidan terus apa nah ada paham pelang ini nih kenapa jika menangguh ropa barisnya apa
Barisnya apa? Zaidun ke Zaidan. Nah, tahu wajannya kita bicara masalah fathah. Fathah tuh fathah tain sama, iya fathah juga kalau. Nah, kasih kada connect lagi masih ulang itihi uju-uju barisnya tuh nahu di akhir tuh itihi nyambung pada kamu nyambat ropa nih maka fathah adalah alamat ropa fathah. Nyata bener Zaidan nih tina. Kan kayak itu saya ini ulang diteliti menjawab tuh teliti itihi dulu. Jangan asal jawab aja. Ya Bang Rizan apa? Dari awal apa? Ya salah harus menanggung kayak itu kada teliti terus. Nah, nasab ingatan kan apa ini? Fathah kan fathah zahir tadi. Bisa fathah hari ini terus Nah, jadi apa? Iya pulang ini. Hanya di pada hero itu tuh PL nang mana pulang dua buting ke bapak L-nya. Aduh mengerti masuk kali ini nih. Sudah dipadahi ro'a itu tuh PL nang mana pulang. Berarti maknanya telah melihat aku oleh Zaid gitu kah? Aduh. Maka Fa'il tuh jago hukumnya ropa semalam. Hanya tadi bukan semalam tadi sudah dipadahi. Isimnya hukumnya ropa nang jadi Fa'il tuh. Ini nasab kalau nggak jadi Fa'il. Kada paham juga masih lagi. Ya kada teliti tadi kada nyambung. Ya Bang kenapa oke Zaidan? Maf'ul bih kenapa jadi fa'il? Maf'ul bih itu nasab, fa'il itu ropa. Takunim kudu di salah pulang, enggak inget pulang. Di apa lagi? Fa'il itu tanah makan nah di sini nah. Fa'il itu isim ropa, isimnya hukumnya ropa. Nah, maf'ul itu isimnya hukumnya nasab. Kedinget terus. Ini jadi kada nyambung dia no. Terus apa lagi? Kata Zaira. Sim mufrad sudah. Ra'aitu Ibrahima sama Ibrahima jadi maf'ul bih. Telah melihat aku akan. Nah, bilangnya maf'ul bih itu akan isimna hukumnya nasab setelah fa'il. Jadi fa'il sudah ada anyar maf'ul. Itu susunan asal tuh kayak itu. Nang jadi fa'il itu isim yang hukumnya ropa atau isim yang mahalnya ropa. Nang jadi maf'ul bih itu isim nang hukumnya nasab. Ingat akan nang kayak itu nah. Nah, apa hukum nasab itu tandanya iya fathah tadi. Kita kan bicara fathah hari ini. Fathah menjadi alamat bagi nasab pada apa? Pada isim mufrad karena Zaid itu isim mufrad. Kada nyambung lagi masih. Ra'aitu Ibrahim, ra'aitul fatah, ra'aitul qadhiyah, ra'aitu waladi semuaan Ibrahim al-fatah al-qadhiyah waladi itu semuaan jadi maf'ul bih. Ra'aitunya fa'il, ra'ainya fa'il, tu'nya itu jadi fa'il.